teie spawnis. No shit, ma ootasin teid. Ja kolmas on sinu teammate juures. Anna teada, kus ta läheb. Tal on VIP juures praegu. Kui sinu poolt vaaldas paremalt poolt mappi läheksid VIP juurde, siis ta on kui seal. Okei. Mul on minut aega. Ikka veel istub samas kohas. See on vasakul pool kohe nurge taga, kus vasakul piigid. See laserite taga, sa näed laserid hästi pikal lähel. Ta kuulis sinna. Mina kuulsin vähem, ma ei tea, kas ta kuulis. Kaugel kuulen sinna. Ma sneakin. Või mul kutsis nette. Kas ta mu laserit näeb või? Ei, mina ei näe vähem tema pildi peal. Ta mingi teabagib seal ühe koha peal. Näis. Selle pärast siis... Ja tüüb mingi teabagib teiega. Ma tulen selja tagant mingi flashi nende kredi spämmim tõhtähte ja kredi laserit teha. Oh, miks siin mängus killcamid ei ole? Oh, kõrad, see on nii hea. Keegi. Lol. Okei, ma olen süüa, siis ma olen tagasi. Täi.